tro cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagu yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo. Helo. Croeso nôl. Croeso nôl i Pob Look, babe. Sut mae wythnos ti di bod? Mae di bod yn really nice, diolch. Wel, big behind the curtain, mae'n ddi llun, so fresh off y penwythnos. Yeah, really good. Ti'n mwyn beth wnaethon ni'n ddiweddar fi a Rach, wnaethon ni am y tro cyntaf, ddim am y tro cyntaf wneud un o hobbies fi, ond am y tro cyntaf wnaethon ni'r hobi yma sydd gen i. She's all take. I know. Ethon ni i ddringo. I ffringo? Ddringo. Oh, i ddringo. Oh my god. O'n i'n meddwl ffringo. Rhyw rural lle yma yng Nghymru. Ffringo. It was beautiful. Ethon ni, bouldering. Okay, yeah, cos mae hwnna yn, I mean, fel tro gyda fi gwrdd y ti fy mel, nes ti sôn am ddringo. Yeah, nes ti ddim eisiau dod, have you now? Mae gen ti'r horrific sgidiau, oes? Mae ti wisgo. Yeah, a mae rai fi'n felyn. A mae Rach dal yn hoffi ti. Yeah, all good. 100%. Okay, mwy. If anything, mwy. Yeah. A na, ti'n fe, oedd e'n neis, achos mae lot o bethau ni'n neud gyda'n gilydd, mae hi'n well arnyn nhw. Y pethau ni'n hoffi... Na, mae'n hollol wir. Y pethau ni'n hoffi neud gyda'n gilydd, mae'n jyst yn pethau... Mae hi'n really, really dda arno. Fel be? Coginio. Yeah, fine. Mae obviously wastad, really, mynd i fod yn well fi ar coginio. A fi'n okay ar coginio. Ti'n good, yeah. Ond mae hi'n really dda. A mae hi'n really fit. So os yn rhywbeth fel rhedeg neu rhywbeth. Yeah. Mae hi'n newydd rhedeg marathon couple of misoedd yn ôl. Like, I'm not that caliber. No. So mae'n neis yn neud rhywbeth ble o'n i fel gallu rhoi cwp o tips i hi. Okay, yeah. Ti'n gallu show an off chydig. Yeah, a bod hi'n fel ffeilon rhywbeth o'r diwedd. Na, obviously, oedd hi'n really dda arno fe anyway. Ond oedd e'n neis gallu bod fel rhoi cwp o tips. Oedd ie, achos fi byth di trio dringo. Mae dy fi fel awydd, I suppose, ish, ond sa'n gwybod faint o... Fel, os rhaid chi cael loads of upper body strength, neu... Na, mae pobl yn meddwl bod ti angen upper body strength, lower body, cos os ti'n gallu pusho... Obviously, mae'n help os ydych ti upper body strength. Ond mae lot ohono fe, mae pobl yn trio tynnu hi'n lan. Ble os ti'n gallu just cael coes ti lan a pusho off coes y ti, you grand? O, falle bydde fe'n fine then. I would not be caught dead in a skidja. That's the only issue sgen i. Yeah, fi'n weithiau meddwl bod ti more off-brand for a lesbian that it should be called into question. Achos ti ddim chwarae dim pildroed. Ti'n beth ti'n chwarae rygbi. Yeah, ond achos coordination fi o hwnna. Fi honestly, fi'n methu... Os o'n i'n completely sober ac oedd heddlu yn tynnu fi dros ar y ffordd yn gyrru, ac oedd rhaid i fi cedder fel yr cliché yr American films, cedder ar llinell. Bys ni'n sober a methu neud e. Fi literally methu rhoi un... i'r doctor nhw amdano fe, achos mae'n fel rhyw hereditary thing yn teulu fi, so oedd pawb yn dweud, oh, maybe you should get checked. So ges i, ac nhw fel na, sgen ti ddim hwnna, ond fi'n meddwl bod rhywbeth yn bod efo brain ti. Cos fi literally methu cerdded heel to toe mewn llinell syth. Well, that's less than ideal. Fi just yn surprised bod ti ddim di cael dy drago gan fel merch ti di bod yn gweld i bouldro. I just think it's such a thing. Achos dyw brand fi o lesbian ddim yn... yeah. Fi fel yr extreme femme. True, a fi fel sporty femmes. Sporty femme, yeah, exactly. So, anyway, fi eisiau gwybod beth ti di bod lan i, achos fi di gwybod fel Instagram ti. Yeah. Fi actually ddim... O'n i'n gwybod am cwpl o beth o ti'n neud, ond mae fi fel, na, what the hell chi'n neud fel yng nghanol y cae yma? Literally. Sydd yn ymlaen. Well, okay, so pen blwydd Sam yn 30 oed yn mis Rhagfyr, a dim ond nawr ni wedi gallu mynd i ffwrdd. Nes i... Trefnu fe gyd, producer, brain fi. So athyn ni Michelin star bwyty nos Wener, so fi byth ti bod. Na Sam, actually. Walnut Tree Inn. Fi di clywed am hwnna. Nes i weld ar thing ti, nes i gael stalk bach. Mae'n edrych yn bangin. I ddechrau. Yn y fenni. Athyn ni'n fenni. I ddechrau, okay, honestly, fi methu disgrifio pa fo'n amazing. I'm salivating. Black Bomber, souffle, gyda truffle. Yum. Oedd e'n
oedd e'n anhygoel. Nath ni rannu hwnna, stupid idea, should have got one each. Ond dyna ni, oedd e'n, spenny. Sure. Prif fwyd, not good. Ges i pork, oedd e fel pork loin, pork cheek a pork, whatever fucking else you have with pork, belly neu rhywbeth. Yeah. Ac oedd e'n, it was pork, oedd e'n blasu fel pork. But oedd hwnna'n really curveballs oedd e. Ond oedd yr sauce fel rhyw fath o fel bechamel neu rhywbeth, so dim lot o flas iddo fe. Oh no. Yeah, a wedyn gath Sam fel beef cuts o rhyw fath, I don't know, sa'n bita steak. A nath hi ddeud yr un fath, 40 quid, ac oedd e just fel, not that good. Chi'n gallu cael rhywbeth gwell, probably a million carter. Oh. Ond, oedd e'n profiad fine. Yeah, okay. A wedyn, athyn ni i gweithdi perfumes, nath ni creu perfumes ein hun. Oh my god, Catrin, mae fe'n literally gwynto yn awful. Mae fe'n awful. Beth ti wedi rhoi yn fe? Wel, mae'n gwynt o bron fel mint, ond oedd dim mint option. O'n i'n trio mint up, so hoff perfume fi yw Sig gan Giorgio Armani, so nes i googlo'r... Okay. The notes. Yeah, I googled the notes, the base, the top, the middle. O'n i fel, okay, fi angen bach o cedar wood, fi angen bach o hwn, fi angen bach o... So nes i trio hwnna, ond wedyn fi fel, you've only got 2 or 3 cents in it, ti angen trio cael 3 neu 4 ym mhob bracket. So o'n i fel, oh my okay. God. So nes i just fel, popeth o'n i'n licio, nes i just roi fe mewn. So oedd e bach yn grassy... Bach fel Parma Violets sydd yn... Ti'n hoffi nhw? Yeah, so technically dylse fi licio fe, ond pan nath nhw'n rhoi popeth mewn, oedd e bach yn fresh. Yeah. Oedd hi'n Sam yn gwynt o'n amazing. Yeah. Ond rhaid i chi, apparently, rhoi fe mewn cwpwrdd yn y tywyllwch am fel 3 wythnos, a wedyn byddai'n gwynt o'n fine, I don't know, I think oedden nhw'n, yeah. Oh my god, gallu di ddod â fe at y fi? Oh my god, the first viewing. Whiffo fe. Yeah, viewing. Siwr. The first smelling. Wafting. Yeah. A wedyn, yn ola, athyn ni ar retreat. A enw'r retreat oedd reset and restore. Catrin, I am not reset or restored. Fi'n exhausted o'r retreat ma. Oh. Beth ydych chi'n neud arno fe? Yoga yn y bore. Oedd hwnna lyflu. Ti'n hoffi yoga? Fi ddim yn meindio fel, I love a good stretch. Fel, o'n i'n teimlo hips fi really angen stretch, fel fi'n teimlo'n 30 oed. Oedd y yoga yn lyflu, a wedyn gathon ni bwyd, ond oedd e'n fel hippy-dippy veggie lunch, it's all fel potatoes, carrots, parsnips. Okay. Fine. It's not speaking to me hwnna. Na, o'n i just moyn bach o fel chicken, bach o tzatziki, dips. Oedd yn all vegan yn that? Yeah, that's the vibe. Oedd nhw'n lyflu, though, a wedyn oedd gen nhw... Is it bod vegans methu bod? No, Os ti'n mynd i wei bod vegans ddim yn lyflu, ti yn alienator, massive rhan o cynulleidfa gyda ni fel lesbian podcast. Na, dim nhw, as in y vegans, as in y pobl oedd yn rhedeg a nath creu'r bwyd. A wedyn mae gen nhw eco-spa. So, y pobl oedd yn rhedeg a, oedd yn teulu, a nhw oedd yn byw yna. So, oedd gen nhw eco-spa fel sauna, wood, fire-powered hot tub, pethau fel yna. Ond oedd yn hilarious, achos gath nhw'r holl teulu'n involved. So, y dad oedd yn neud y bwyd, y mam nath o yoga, a wedyn o'r rhyw bwynt, oedd fi a Sam yn y sôn, jyst yn cael relax bach, fel corner of my eye, ni gweld fel merch 10 mlwydd oed yn dod mas gyda tray o fel homemade crisps a hummus. I'r sauna? It's a family business. Na, nath i droi nhw fel ar bwys y sauna. Ni fel, fair dues. Mae'n mad bwyta hummus mewn sauna. I know, a wedyn gath Sam massage hefyd. Yeah. Stunning. I know, oedd yn lyflu. Pan blwydd hapus Sam? Pan dyna ddiwedd y... Mae hi di milco fe. Milco fe. 30th o hwnna. So? So mae'n cael. Nes di hefyd, nes di bloody Vienna. Ie, ond o ran dyddiadau, ffain, oedd yna gap eitha mawr rhwng Penblwydd a Vienna, so mae yna wedi bod yn gap, ond y gwahaniaeth yw, mae Sam wedi gwneud rhywbeth pob wythnos yn y gap yna, whereas nes i cael Penblwydd, Vienna, gath hi fel 4 party a hwn. Wel, hi'n boblogaidd. Ydy, she can't help it. Ond ie, gath ni amser lush, diolch. Oh, stunning. Yeah. So hefyd, pan o'n ni yna, athyn ni am fwyd i lle yma yn y fenni, a y gan gyntaf oedd mlaen oedd Caroline Polachek, wedyn Muna, wedyn Maggie Rogers. Oh, I love Maggie Rogers. Rachel Chinariri. Yeah, a o'n i just fel... Rachel Chinariri. Yeah, do. Ac oedd e literally just fel lesbian playlist. A wedyn nath o waitress dod, a waitress allan ni fel gay. This is the lesbian mafia. This is a lesbian mafia. Oedd e bwyty? Bwyty o fewn capel. Oh. So oedd e'n hen capel, ac oedd yna fel art shop. Yeah, ac oedd e'n really fel abstract art. Ond nice. Oedd ni jyst yn trio fel syso mas pa fath o lesbians o nhw. 100% horoscope lesbians. Okay. Oedd nhw'n gwisgo fel... Mwy type ti na fi.
I guess, apparently. Ond oedden nhw'n gwisgo fel y full body suit un ohonyn nhw wedi gorchuddio gyda fel y lleiad a'r ser. Sure, glitter and that. Yeah. Yeah. So ti mewn i horoscopes o gwbl, dweud na? Fi'n meddwl bod nhw'n hwyl. They're a laugh. Fi'n meddwl bod nhw'n hwyl. Fi'n credu yn nhw. Fel... Ddim o reidiwyd, ond then again weithio fi fel, okay. Ooh, Like, fi'n really hoffi pan mae Sam yn siarad y fi am horoscopes. Cos mae hi'n gwybod beth mae hi'n siarad am, a mae hi'n really dda yn gallu fel relate fe i rhywbeth yn bywyd ti. It's about fel, mae hi'n conduit dda. Yeah. Wel, ti'n cofio pan y tro cyntaf nes i gwrdd â Sam, so ti di bod yn golli fel be, wythnos? Fel, Probably, bythefnos. Whatever by that point. Bad when I symud mewn. Yeah, exactly. Classic, you know. So, fi'n cofio, ni'n siarad am horoscopes. It took her about 20 minutes i ddod lan horoscopes. Yeah. A wedyn, o'n i di bod yn fel, mynd ar, ti fel 1 or 2 dates gyda'r merch yma, a ddim yn... Thing. It wasn't vibing. Ond oedd hi fel, what star sign is she? O'n i fel, oh yeah, o'n i wedi siarad am hwn. She's a Taurus. So wedyn, oedd Sam, oh my god, her eyes lit up. Oedd hi fel, you have to go on another date with her then. O'n i fel... Pam. Ond side note fan hyn, so mae fi a Catrin gyda'r un horoscope, dyn ni'n Scorpios. Scorpio energy. Yeah. A fi... Love it or hate it. Love it or hate it. Ond beth sy'n ffynnu yw, ni'n gwahanol ond ni'n yr un fath. As in, dyn ni'n ddau'n intense. Yeah, I'd say so. Yeah. Ond mewn ffyrdd gwahanol. Mewn ffyrdd gwahanol, yeah. Ond, ond so gyda'r Taurus thing, fi'n gwybod pam, achos mae holl ffrindiau fi yn naill ai Scorpio neu Taurus. Wel, ti'n gwybod bod ni fel, okay, hwnna'n load of rubbish then, achos fi ddim eisiau mynd mas eto gyda'r Taurus yma. Yeah. Like, what you on about, Sam? Like, with love and respect, pack it in, fi ddim eisiau mynd mas gyda hi. Absolute bollocks. Ond wedyn, mis yn ddiweddarach, yeah. nes i gwrdd y Rach, a mae Rach yn Taurus. So Sam. Honestly, she's onto something. Fi'n meddwl dyle hi fel officiato priodasau pawb. Dim pawb, pobl. A just siarad am horoscopes. Na, just achos mae hi'n really dda yn fel deall pobl a gallu fel... Yeah, okay. Gweld lle mae pobl yn... I don't know, mae hi just yn dda. Ond o'n i'n meddwl, bys fe'n ffynnu fel darllen just bach o horoscope ni am y mis yma. O, mae'r un peth. Yeah, exactly. Ys i'n hofio hwnna. O'n i fel, pwy sy'n mynd i ddarllen yn gyntaf? O'n i fel, it's the same bloody one. A ni'n safio amser fan hyn. Nes i gofyn specifically am o fewn fel perthnasoedd ni. Ooh. Yeah, so beth yw'r stars? Oh, so mae'n a big three. Capricorn. Yeah, da iawn, cofio. Fi'n gwybod. Yeah. So, mae mis Ionar 2025 yn fis trawsnewidiol i fywys rhamantus Scorpios. Mae Venus yn Pisces ac yn gwella'n charm. Nath nhw roed swyn am charm, not correct. Well, kind of. Gwella eich charm ac yn tanio cysylltiadau angerddol. Gan wneud hwn yn amser gwych ar gyfer rhamant, tua Ionar y 19, put it in the calendar, mae Venus yn cyd-fynd â Sadwrn, gan annog sgyrsiau difrifol am ymrwymiad a potensial tymor hir, sydd yn ddiddorol achos cyn i ni ddechrau, nes ti sôn am urge to merge gyda Rach. Do. January 18th, Catrin, mae'n mynd i ddigwydd. O, ti'n gwybod beth yw January 18th? Be? 6-month anniversary ni. Fi'n mynd nôl i ddweud o Sam, you got it right all along. Right all along? Yeah, happen na bod. So ni'n mynd ar date bach, wel ni'n neud yn os Wener achos ni'n dwi'n gweithio bod y Sul, ond... Nag o hwnna'n crazy. Hwnna'n actually weird. Hwnna'n weird. I'm a little bit... I'm shocked. Getting goosebumps. Oh, cute. So, y date cyntaf nath ni fynd ar yng Nghaerdydd, to be honest, I was trying to impress a little bit. So, take it to Cats and take it to... Take it to Ishka. Yeah. It was nice. And he went, oh yeah, a couple of drinks, a couple of small plates, all of that. Best fried chicken she ever had in her life, she said. Go on, girl. I know. Sorry, un eiliad. Ti'n cofio pan nes i weid wrth fi am date istiad lle nath i just slag o off Grangetown, side note. Sorry. Oh my god, ydw. Not just dod i ben. Ydw. Nes i siarad am hwnna, mae'n ffain. He genuinely byth yn mynd i gwybod. Nes i siarad am Dwi ddim gwrando hwn. Fe enw i, actually. Oh, brutal. Oedd llynedd. Nes i ddim ghostio hi na? Na, ond nath hi... Oce, iawn, o dweud fe fach amdano. Fi'n teimlo'n wael. Ond anyway, oedd fi fe am heion, os oedd hwnna'n mynd i fod yn date llwyddiannus neu beidio anyway.
Ond oedd e just yn siambolic, to be honest. Achos oedd hi... Classic. Bristol. Ond oedd hi di... Chos fi di gofod ehangu... A radius, ie. Fy ngorwelio. A fi'n ni'n falch iawn ar bod fi wedi, obviously. Exactly. Ond oedd hi yn Nghaerdydd ar gyfer rhywbeth i wneud gyda gwaith. Oedd hi dod lawr anyway? Oedd hi lawr anyway. Okay. So, o'n i fel, okay, great. Ti eisiau mynd, mynd ni mynd am date. A mae pobl yn meddwl bod hwn yn intense ohono fi, but I have my reasoning, right? Mi o'n i ar first dates. Usually, oedd fi un spot yn 20s fi a un spot yn 30s fi, ble ni wastad yn mynd a I'r lle. La Pantera, right? Yeah. La Pantera yn 20s fi. Okay. Achos o'n i'n nafod y guys sy'n gweithio fyna. O'n i fyna, honestly, o'n i yna drwy'r amser. Big name on campus in La Pantera. Yeah, ond achos, fun drinks, really chilled, Boyd like, nice. chilled vibe, boyd really nice. Yeah. Achos fi'n nabod y guys, maen nhw wastad fel, hey, hala fi edrych mwy cool na gyda fi, achos... Easy access i taxi hefyd, Westgate Street. Sure, easy Lovely. access to taxi. Get her home. Ond fel, mae math o bit ble sy'n gallu mynd am fel, 1 neu 2 drink, cael a little bite to eat, Yeah. and Chill. leave, Yeah, os ma'n ddim yn mynd yn dda iawn. Neu, ti'n gallu fel hala fe really para, ti'n chill fan am ages os ti eisiau, right? Ond yn 30s fi, o'n i fel, fi gofod gael La Pantera tu ôl fi. Yeah. Rhannol, achos o'n i fel, weithiau, oedd e'n gallu bod yn quite chaotic fyna. Os fi'n mynd yn fel, yn y nos neu rhywbeth, which usually quite fun. I think mae di cael lot yn bach, mae'n nawr o'na. Yn sort of 2021, 2022. Oedd pawb yn hectic. Oedd pawb eisiau bod na, Yeah, it was great. Yeah. Oedd y sweet, because the boys yn gofalu ar ôl fi, had a great time, right? Ond, oedd wedi cael y pwynt ble, o'n i wedi mynd ar string hir o just first dates, right? Oedd e ddim bod fi fel yn trio. Yeah. Deita lot o bobl. Oedd e just achos oedd ni ddim yn cael... Oedd e just ddim yn gweithio allan. Ond wedyn, oedd e bach embarrassing, because the boys yn trio weindio fi lan, a bod nhw fel, Catrin, who's this then? Who's this time? A ni fel, na, o flan nhw. 100% o flan nhw. So, oedd rhaid i fi... cael rethink, a ni fel, yn So my 30s fi, yeah, exactly, 30s fi, fi'n mynd i fod yn, like... Bougie? Bougie, step up a little bit. Sophistication. So, ni'n wedyn... Bar 44, joke. Grado. Grado. Eto, like, Just a ffordd. Just a ffordd. Nes ti literally, be nes i wneud oedd ges i bach o fel midlife crisis yn La Pantera, edrych ar draws y ffordd ac yn fel beacon o fel. Yeah, ti'n just bod, hey, bach o wyn, little sangria neu Small rhywbeth. plates. Couple of little... Dal yn y Latino realm. So gallu ti dod mas o Sbaeneg os y ti moyn. Literally. Mae'r dyn oedd yn fawr, o'n yn siarad Sbaeneg, just drop in a little... Hola, senor. Yeah, o'n i wedi mynd fyna like a few times. Right. Which I have also been called out on. Gan. Lle is ti am first date efo Rach? Bristol. Oh, okay, so avoid. Yeah, so oedd hwnna'n hawdd i ti. So nath hi ddewis y lle wedyn? Yeah. Okay. Nice pub, fel few drinks, oedd yn really nice. Chill. On anyway, I digress. O'n i wedi mynd ar date gyda'r ferch yma, achos fi'n meddwl, os fi'n mynd i fel ar date, a treulio amser, fi ddim yn gwybod fi'n mynd i hoffi'r person yma, neu beidio really. Achos o'n i hefyd ddim yn neud probably digon o siarad cyn to really gauge things weithio. Yeah, mwy fel, just get the date. Let's just get on it. Ffigro mas pan chi mewn person, kind of thing. Yn union. So, o'n i fel, worst case scenario, fi cael nice drink, fi cael like a couple of croquetas. That's the worst case scenario. Oh my God, I love croquetas. Ond, right, I tell you what, gyda'r un ferch yma, o'n i wedi gor-ordro bwyd, achos o'n i ddim eisiau bod fan hyn mor hir, ond wedyn o'n i fel, well, fi di ordro'r pwll bwyd ma nawr, so... Achos oedd i just... Fi'n hoffi meddwl bod fi ddim yn berson, like, beirniadol neu dim byd, ond oedd hi just yn fel slag o popeth off, a o'n i fel... Oedd hi bach yn rude, fel... O'n i ddim yn hoffi vibe hi. Na. Like, o gobl. Ond mae'n just yn neud i chi feddwl fel, ydy hi'n really ddim yn self-aware? Fi'n yn gwybod. Ond oedd hi'n, ti'n iawn, hon oedd yn slag off Grangetown, right? Fi ddim yn byw yn Grangetown, ond nes i bron a byw yn Grangetown.
Grange Town yn lovely. Grange Town, great. Loads of people fi'n nabod yn byw yn Grange Town. A thi fel, oh, where are you staying then while you're here? A thi, Grange Town. A ni fel, okay. A thi fel, oh, yeah, but it's on this street. A thi'n fel slag off y street. A thi'n enw'r street. A fel, oedd e hefyd street just nesau ble nes i bron a cael ti. Like, mae'n absolutely fine. A hefyd, even os oedd e ddim yn fel your idea of a lovely street, mae pobl yn byw yna. Fi'n absolutely casau pan mae pobl yn disgrifio lle fel shithole. Mae mor amharchus, mae mor snobby. Achos, regardless of what you think, mae'n catref rhywun. I know. A fi'n cofio pobl wastad yn neud hwnna am Barry. I love Barry. Fi literally... Is i ysgol yn Barry, so I've got a place in my heart for Barry. Mae'n llefydd really, really stunning. So yeah, mae just yn... Yeah. So anyway, oedd hi fel yn cadw slag off, and i'n fel gweithio hi, and i fel, oh, is he, oh, yeah, no, I know where it is. Di fel, oh, it's just round here. Cos nes i ddweud, oh, na i gallu di cael yr Uber nôl gyda, na i cael yr Uber i dropo hi off. Cos to be fair, oedd hi ddim yn byw yng Nghaerdydd. Oedd hi, obviously, ddim yn teimlo'n hapus iawn yma. byw yng Nghaerdydd. So, oedd hi fel, oh yeah, it's like that. Cos hi'n byw yn fel ardal mwy posh o Bristol or whatever. Clifton? Yeah. Ti'n fine. Really nice. Ond, yeah, oedd hi yn fel just winso pan oedd hi'n gweud e. Ond wedyn, oedd hi dropo hi off, oedd hi fel, oh, I had a really nice time with you, hynna llall. O'n i'n meddwl oedd e wedi bod yn really ddim yn that good at all, na. That very not good day. A oedd hi fel, oh, ni wedi cael amser grit gyda ti. Falle bod na rhywbeth da am Gaerdydd after all. O'n i fel, oedd hi obviously meddwl hwn fel compliment. Ond eto, oedd just more rude. Oedd e more rude. Oh my god. So wedyn nes i just dweud... Mae hwnna just yn lack of self-awareness, surely. Complete. So o'n i just fel, oh, I lied, cos o'n i fel, mae'n rhaid fi rhywbeth neis. O'n i fel, oh yeah, it was nice. Nice to see you. Oedd e ddim yn really nice, cwrdd hi. Ond o'n i fel, oh, it was good to meet you, but I just don't think we're really on the same wavelength. Nes ti weid hwnna iddi? Nes i ddim gweud cos I think you're rude. Na, bys ni just yn texto hi ar ôl yn dweud, not for me, babe. Well, na, but oedd hi'n texto hi'n gweud hwnna. Nes i texto hi'n gweud, oh, I just don't think we're on the same wavelength with some things. And oedd hi'n dweud, fi di ffeindio'r text, right? Thanks for a lovely eve last night. It was so nice to have a distraction from this week. Maybe Cardiff has something good about it after all. Just well, wow. Ti nawr yn slag off the whole of Caerdydd, which I wedi kind of wneud yn barod, by the way. Bearing in mind, fi'n byw yn Caerdydd, fi'n dod o Caerdydd, fi'n... Hefyd, ti'n byw yn amawr. Ti'n mynd i... Ti'n cwrdd ar rhywun yng Nghaerdydd o Gaerdydd, like you know this. Fi'n methu dychmygu. Pan wyt ti wedi mynd ar Hinge yng Nghaerdydd if you think it's a shithole? Os i pobl jyst yn bod, yna. I'll be honest, nes i ddim ateb hwnna immediately. Na. Ond o'n i wedi anghofio, to be honest. A wedyn oedd hi jyst i text o'n gweud, o gobeithio bod ti'n okay, being completely deall os fi ddim vibe ti. Mae hwnna'n fine, just poeni sy'n bach dan ti, so o'n i'n teimlo'n wael wedyn. Ond o'n i fel, oh, hello, super busy couple of days, sorry, dyle fi di hal y neges. Ys i, a bod yn honest, fi ddim yn siŵr bod ni cweit ar yr un wavelength, ond fi'n really gobeithio bod ti'n ffeindio rhywun gret sydd yn. Okay, fine. Gobeithio bydd gweddill amser ti'n Nghaerdydd. Enjoy your life. So actually, nes i ddim gweud oedd yn neis cwrdd y ti. Oh, savage. Fi'n meddwl nes i fel purpose i ddim achos o'n i fel... Wel na, cos oedd e ddim neis. Doedd hi ddim yn berson caredig iawn. Na. Oedd e'n gwastraff dyrnod o dy fywyd. Oedd e'n bizarre, achos oedd yr anecdotes oedd hi'n gweud yn portreadu hi fel person ofnadwy. Oedd e'n really bizarre, really bizarre. Ond anyway. Wow. Ti'n gwybod un beth arall? Ie. Oedd hi di hala, oedd hi fel, dim problem, ges i amser hyfryd to beth, obviously. Oh, great day. All the best. All the best. Yeah, Gwyn. Ond wedyn, diwrnod wedyn, oedd hi di hala neges arall. A ni fel, What? Dyma beth fi'n gweud nawr. Ni di gorffen. Yeah, halt. Bearing in mind, achos oedd hi ddim di really gofyn fi damage am fi fy hun chwaith ar y date yma, na cyn, cos ni ddim di siarad lot cyn.
o'n i ddim wedi sôn dim byd am bod fi'n fel canu neu cerddoriaeth. Dim byd fel hwnna. Honna. Not at any point. Be mae hi wedi ffindio? Hefyd, fi yn 99% sure bod fi ddim wedi gweud cyfanw fi wrthi. Okay. Fi genuinely ddim yn meddwl bod ni erioed, fi ddim yn gwybod beth oedd hi'n hi. Hi'n blank hinge yn ffôn fi. A nath hi just text o'n gweud, I listened to you singing in Welsh, by the way, it was beautiful. Lovely, ond... Mae hwnna'n weird. Bach. Ond falle nath hi ffindio hwnna o flaen llawn, hi bron yn trio agor lan y sgwrs eto. Mae just fel... A be honest, nes i ddim ateb hwnna. Na. Dwi'n gwybod ddweud. Oh, God. Well... Sorry, oedd hwnna'n really rydog. Oh my God, they're in the end. Nôl i be oedden ni'n siarad am, which I think it was Rach. Yeah. 6 mis. Yeah. To be fair, nes di ddweud, Cos cofio gweithio fi am y merch yma. A A mae'n sorry, I think, oedd ma lot o elfennau oedd fe. Ond fi a Rach, 6 mis. So, mynd ar date bach nos Wener. Lesh, lle chi mynd? Dim i Asador neu La Pantera na? Na, wel, cos o'n i di mynd ar date cyntaf ni yng Nghaerdydd i Ishka, fi'n mynd â hi Heinies. Ti fel Bristol? Est i Bristol, na? Date cyntaf? Sorry. Yeah. Na, date cyntaf ni, our first Cardiff date. Oh, Yeah. Okay. So, tro cyntaf hi wedi dod fan hyn, oedd ni wedi mynd â hi Ishka. So... Be o Ishka? Mae fe'n rhan o Heinies, basically. Ond mae hwnna'n bach mwy chilled, bach mwy fel... Beth ti bod o Heinies? Na fi. Exciting. Na ni, bach o ramant. Hefyd, maen nhw'n neud offer mawr ar hyn o bryd, cos mae fel arfer yn bach yn ddrud i fi. Yeah. Ond maen nhw'n neud... Bwyd neis. Bwyd lyflu, Good. A offer. Vouchers, yfa? Na, maen nhw'n just neud fel offers ar gyfer mis Ionawr. O, ffydws. Trio cael pobl mewn. Deal, trio cael pobl mewn. A drech, mae di llwyddo. Machnata, da. Da iawn. Yeah. So, nes di text o fi diwrnod o blaen, llun o rywun yn dweud, wyt ti'n nabod y merch yma? Oh my god, sorry, o'n i ddim yn gwybod beth ti'n mynd i weid wedyn. Do. Nes di text o fi llun? Na, ond o'n i fel... Fi'n cofio text o ti unrhyw lun, ond na fi yn. A oedd ti just fel, wyt ti'n nabod y person yma? Ac oedd ti fel, yeah. Cos mae'r ad spare room lan, guys. So oedd e hi'n, she was a local lesbian, go iawn. Oedd e hi'n, oedd e hi wedi fel ymgeisio am ystafell then? Na, ond ti'n lli just gweld pwy sydd yn chwilio a stuff. Fel hyn o gyfer fel tai? Yeah, basically. Oedd e actually yn slightly fel flashbacks o... Oedd rhaid ti'n neud fel left swipe, right swipes? Na, ond mae pobl yn hala neges ti'n neud... Mae bach mwy fel hinge. It's like people will express an interest. Neu be bynnag. Ond anyway, o'n i fel, god, mae hi'n edrych yn gyfarwydd. Pam ydych chi'n edrych yn gyfarwydd ti? Cos ni'n dwy di bod ar y dating apps yn Nghaerdydd for a million. Fi roed i cwrdd â hi. Na, Na, a ni jyst yn feddwl bod e'n hilarious bod ti wedi danfod i fi ac yn un syth fel, fi'n nabod ti. I know. A nes i hefyd holi ffrind ni Branch. Oedd hi'n nabod ti? Oedd hi fel, dyna so-and-so. Hi'n fel... No! On the lesbian scene. Way. Mae hwnna'n crazy. Fi'n gwrs mae hi'n nabod hi. Na, gwybod amdan hi. O'n i arfer mas gyda grŵp o bobl gyda hi, so that's how I know her. Ac i arfer trio fe mlaen gyda fi. Ond oedd hi just ddim yn type... Nôl pryd ni, oedd hi just ddim yn type fi. Oedd hi bach fwy butch. Really? Yeah. Gosh, bys ni ddim wedi meddwl. Yeah. Be fi'n moyn siarad am yw, ni di mynd semi-viral ar TikTok. Oh my god. Ydy hwnna'n cyfri fel semi-viral? Wel, be bys y ti'n cyfri fel viral? Fi'n gwybod, mae'n lot o... I fi, mae'n teimlo fel lot o bobl di gweld. Wel, o gymharu gyda gweddill y content, mae fan eitha viral. Sydd hefyd yn wych. Os chi'n gweld hwnna, give that a like. Pari'n boost. Please. A hefyd gwradewch ar y podcast cyfan. Oh, yeah. Nath rhywun shout-out ynnyr o gwaith. The other day, oedd da iawn ar y podcast, Cat. Diolch. Mae'n neud yn dda, socials. O'n i fel, they're fel, so i di gwrando na fe? O'n i fel, fideos, na. Na. Yr holl gwaith ti'n neud yn golygu'r audio. Os ddim yn clywed, I'm just yn gweld fideos ti. Dychmyga, os oedd that actually ddim podcast, oedd it just yn clips video. I mean, it would save us a hell of a lot of gwaith. Oedd e'n safio fi loads of gymaint o amser.
Ond o'n i'n sôn am beth sydd yn ddiddorol yw bod pobl yn rhoi sylwadau ar y cynnwys yma yn dweud, sa'n siarad Cymraeg, ond fi'n deall. Neu, fi'n dysgu Cymraeg a fi'n deall. Neu, pa iaith yw hwn? Achos bod ni'n mor... A weithio fi'n mynd yn bach yn paranoid bod ni'n siarad gormod o Saesneg, ond bod ni... Ond wedyn drych ni di wneud yn hygyrch. Yeah, exactly. Accessible. Rhai sy'n gwrando sy'n meddwl accessible. Ond, wel, o leia bod y pobl ar TikTok yn hapus gyda'n... Croeso. Croeso. We do it all for the TikTok views, so... Oh, 100%. Ti di postio ar TikTok fel ti dy hun, yn do? Do, ond load o shit, fel, dim byd werth gwylio. O gwbl. Ond na, un fideo I would highly recommend ar TikTok fi. Nath Sam wneud Elf on the Shelf i fi. Oh, God. A nes i gyrraedd adre un dyrnod, so I go lle o'n i, ond nes i gyrraedd adre, a pan ti'n mynd trwy'r front door, y drws reit o'ch blaen chi yw'r cegin. Yeah. So ni fel, beth, ma' hwnna'n weird. Ni fel, Sam, dim ateb. A ni fel, hi babe, dim ateb. What the fuck is going on? A got drws y cegin, Q, defying gravity, going, it's me! A Elf on the Shelf is fel paragliding lawr y gegin on a piece of string. Oh my God, sut oedd hi di wneud hwnna? Physics. Oedd hi literally... Nath hi ddeud wrtho fi, bod hi wedi gwario fel oriau yn trio ffigur mas. Oedd hi'n mynd i trio wneud e fel bod e fel self. So pan fi'n agor drws, bys fe'n mynd, ond yn y diwedd rhaid i hi dal y fe, a aros i fi ddod mewn, a wedyn fel ganddo fe fynd. Ond nath yr elf yn defnyddio candy cane. Gymaint o ymdrech. Ie. Diolch beth mae elf wedi mynd nôl i'r shed nawr, Elf in the Shed. Am flwyddyn arall, neu am beth? Wel, fi sydd yn rhoi ei ffwrdd, so fi wedi gallu cuddio fe'n da iawn. Oh, okay. So trick blwyddyn nesaf yw bod yr elf Does dim elf. wedi mynd. Elf wedi marw. Oh, beth ydy'n gweld eisiau'r elf blwyddyn nesaf? Na, gaf ni angladd bach. Falle bys hwnna'n neis. Bit dark. Nes i prynu sleeping bag iddo fe fel yr un ola, so mae bron fel sleeping bag am beth. Which technically, dyna be fel yw coffin, os ti'n meddwl amdano fe. Sleeping bag am beth. Sleeping bag am beth. I fi, ti'n gwybod ti'n cael y rhai yna sydd yn fel really low impact. Yeah. Mae'n fel wicker basket. Wicker basket, yeah. Neu fel cardboard. Stick me in it, put me in the ground. Fi di mynd. Cardboard, yeah. Whatever. Dewllid, na gyfa. Teg bach o lead. I don't think I'll be bothered. I'll be dead. Yn yr angladd, yeah, but I'll be bothered if I get the invite. Sorry. But I object. Put her in a lead box, please. Mi'n gwynto. Oh, wel, fi ddim yn di edrych mewn i the logistics o'n fe. Hopefully, bach fwy amser. Gobeithio, without any luck. Ond, fi'n licio pan mae pobl yn fel trefnu angladdau ei hun i fod yn rhywbeth fel hwyl. Ta beth fi'n meddwl? Yeah. Fi'n licio hwnna. Nes i pitcho unwaith yn gwaith. Oedden ni'n cael bach o pitch session am syniadau teledu. Angladd 5,000. No! Emma Tristan yn dod. Imagine the outfits though, Emma. Iconic. Oh my God, yeah. Actually, os yw hwnna'n ffordd o gael Emma Walford i fynd i angladd fi, achos absolute Eden goals. On the mics. Acoustic. Os yw hwnna'n ffordd o gyflawni hwnna, sign me up. Be yw'r gan? Gorwedd gyda'i nes. Yeah. I bet bod loads o bobl yn cael hwnna. Gath dad, I mean, it was our choice, wasn't it? He was dead. Ond gath dad 3 can, 3 can. 3 can. 3 songs. All Elvis Presley. Yeah. Pob un. Pob fucking un. Oh. Sa'n gwrdd that actually lico fe that much. Return to sender. Sorry. No. Funny, but I'm trying to remember if there was a return to sender. Return. Banger. Yeah, angladd 5,000. Anyway, o'n i'n pitch o syniadau. A un o syniadau fi oedd yn really dark, oedd pobl fel, okay. Bod pobl, ti'n bod fel, be oedd enw'r sioe yna, lle oedd nhw'n trefnu priodaser, Don't Tell the Bride, but angladd style. So bod ti yn trefnu angladd ffrind ti, ond dwi ffrind ti heb arw, ond wedyn mae'r ffrind yn mynd ac yn gwylio'r angladd yma. I weld sut bys y ffrind nhw yn trefnu angladd nhw. Nag o'na cool. Peidiwch a dwy'n y syniad yma. I've still got hope. Mae'n cool. Mae'n absolutely insane, ond mae'n cool. Bydde fe'n hilarious. Ti'n meddwl bydde fe'n emosiynol? Gwylio dy angladd dy hun? Well, yeah, bydde fe'n weird. Ond
Ond no fi'n ffynnu, os o'n i'n dweud, wrth ffrind fi, probably, dyma ni, gallwch chi take notes. Os o'n i'n marw, mae ffrind fi Becca, mae hi'n amazing ar sgwennu, a I think bydde hi'n really taro'r nod yn dda iawn. Sgwennu mae'n neud, ti'n gwybod, sgwrsio stuff. So, bydde ni fel, go on, gallwch chi sgwennu. I think though... Gani, obviously. Obviously. Rachel the Catrin. Ond os o'n i'n gofyn... It's in the back on the tea and biscuit. Ond os o'n i'n gofyn iddi hi, ffrind fi Bec, fi'n neud y raglen yma, Angladd 5,000. Don't tell the Angladd, don't tell the Angladd, whatever it is. Don't tell the dead. Don't tell the corpse. So bad. Os bys ni'n gweithio hi, ar gyfer y raglen yma, ti'n gorfod sgwennu eulogy fi? Na, I'm not dying, by the way. Yeah, but ti ddim yn cymryd yn serious, though, surely. Yn union, dyna beth fi'n... Yeah, dyna beth sy'n ffynnu am y rhaglen. Mae fe fod yn... Yeah, mae fod yn light-hearted. Mae fel comedy. Dwi ddim yn... Yeah, so ti'n moyn actually fel brutal eulogy. Bydden ni'n gwylio fe fel... Ti'n moyn i nhw fel... Neu ydw i yna yn y gynulleidfa? I reckon yn y gynulleidfa. Byddai'n ffynnu fel Absolutely. Cos ti'n gallu imagine fel, byddwn ni'n dod ymlaen gyda fel PowerPoint, a fyddai fel, this is Catrin's dating history, maen nhw gyd yn really upset bod hi wedi marw, a mae just yn fel, reel it off. Absolutely tragic. So, do you know what? Byddai cael Angladd ar gyfer fel past dating life fi. That's enough of it. Really syniad da. Be am party rhywbryd, nawr bod ti'n fel married, basically, 6 mis, merged. Ti'n meddwl be? I fi? Mae hwnna yn... Ma fe. Guys. Da iawn, We should jinx o. Na, bydd ffain. January 18th. Be nath y horoscope dweud? Great. Long-term pethau. So beth yw'r long-term plan? Teimlo fel fi yw dad range, fel, what's your plan with my daughter? Fi'n meddwl, nathon ni siarad am falle symud mewn gyda'n gilydd, nathon ni siarad am falle wneud roundabout nawr, ond achos o sort of beth sydd gyda ni wel, mae dyrwyr pethau mae hi moyn cyflawni, fi'n meddwl, yn ei gyrfa hi, a fi'n meddwl bydde'n well iddi hi wneud hwnna'n bryst ar hyn o bryd. Oedd yn teimlo bach yn gloi ni. Na fair. Ddim i ti, fi'n gwybod. Ond fi erioed i byw gyda hwn o'r blaen, so i fi mae'n quite a big step. A fi wedi gweud o'r blaen ar pob, fi'n really mwynhau ble ni ar ni nawr. So fi'n hapus i aros fel sa'n gwybod exactly pan mor hir, ond byswn ni'n meddwl fel, Falle'r ha. Falle'r haf. A bys hwnna'n good vibes am party croesawu. Bydde. So, ti'n modd, rhywbeth fel hwnna, fi'n meddwl bydde hwnna'n gweithio'n really nice. Mae'n dibynnu bach ar fel contracts ti hi a stuff fel hwn. Like admin a stuff. Achos, oedd yn, nath ni styried neu, oedd yn teimlo fel bach o, dim even so much rush o ran ni'n dwy, ond rush o ran... Sut nath pethau glanio. Sut mae'n mynd i gael job fan hyn. Mae'n a lot i wneud cyn... So, oedd yn... Dim cweit ras, ond fi'n just really hapus gyda fel... It's all about timing, fi'n meddwl. Fel, pa mae'r amser yn iawn, a mae pethau'n just cwmpa mewn i lle. So dyna yw'r long-term plan, obviously. Obviously. A bydde yn amlwg yn trio am citizenship Cymru. Citizenship Cymru, A fi'n meddwl mae hi yn barod yn astudio Say Something, mae'n really cute. Mae'n siarad mwy o Gymraeg to fi. Mae'n probably siarad mwy na fi yn ar y pod, to be honest. Mae'n really sweet, ti'n gwybod. A mae'n... Dim just achos fi fel, mae rhaid i ti siarad Cymraeg. Na, mae hi moyn. Mae hi moyn. Fi'n meddwl... Mae'n really nice bod hi wedi pigo lan ar y ffaith bod hwnna'n ffordd mae hi'n gallu dangos bod hi'n neud ymdrach gyda fi gael sort of teulu a ffrindiau math o beth. Mae'n really cute. What a gal. So, beth am ti a Sam te? Beth sy'n nesaf? Cos chi'n barod yn byw gyda'r gilydd. Cos chi wedi ers about 20 minutes o'r gwrdd. So fi'n brwdi, dim ond plant, ond fi'n colli cwmni anifail. Ti'n mynd i ddweud ci yn dweud? Na, dim ci, cath. Cos dyw Sam ddim yn fel person ci necessarily. Bys hi'n, fel, nath nhw cael ci yn y teulu, a bys hi'n agorad iddo fe, ond mae cael ci yn lot o waith, fel
fi wedi wneud o blaen. Yeah. Ma fe'n lot o waith, ond fi'n teimlo fy hun fel fi'n colli ci fi gymaint. So, context ma ex fi gyda'r ci. So fi'n gweld eisiau, just eisiau rhywbeth ar, twar, istedd mewn ar fy nghôl a just stroke bach. Cute. Nice. So, a mae Sam di cael cathod yn y gorffennol. So ni'n meddwl falle 6 mis-ish. Shared custody? Yeah. Shared custody. Just go in. We've done that before. I have history of shared custody. Nawr ni ddau ferch yn y gath a bwyd o'r gath. Yeah. A wedyn, rhyw bwynt, fi moyn prynu ti. Okay. Ond mae hwnna'n massive thing. A mae Sam yn berch yna ti ei hun yn barod, so mae bach fel trio ffigur mas byw'r peth gorau o ran gwerthu, neu prynu'r ben fy hun, a bod fi jyst yn sefyll mewn i hwnna, rentu, neu be bynnag. Chi mewn fel sefyllfa really handy? Fi mor lwcus. Mae wedi gweithio mas yn... Really dda. Fair dues. Traitors. Ail wythnos wedi bod. Ail wythnos wedi bod. Fi'n meddwl bod hwn yn gyfres gret, achos maen nhw gyd yn crap. A stim tîm, stim sense o tîm o gwbl. Oh my god. Neb yn... No loyalty, which is probably the ffordd i chwarae'r... Ond mae'r ffordd mae dyn nhw no loyalty yn hilarious. Cos mae rhywun just yn mynd, your best mate, I looked at him if you. A maen nhw gyd fel, 100%. True, it's him, get him out. Based on nothing. A dyddan bod rhywun wedi rhoi fel little suggestion. Fi wedi bod yn gwylio ar y podcast swyddogol BBC y Traitors, a oedd, pwy yw'r bach yn newydd cael Dan y fe? Dan. Oedd e arno fe, ac oedd e'n ymddyn fatha, it was all his plan. Like, to be kicked off? Yeah, like bron fel, oedd e mor snarky a fel, I know how I had a game plan the whole way, dyma game plan fi fi'n mynd i chwarae fel, and I've done it the whole time. Ond i bach fel, well, na mate. Oedd e'n gweithio. Yeah, duh. Ond hefyd, oh my god, obsessed gyda'r content Traitors ar TikTok. Ti'n yn yr kind of murder match thing, whatever that's called, yeah. The card game. Yeah, so, Linda, fi'n caru Linda. Mae hi'n mor chaotic. So chaotic. Mae hi'n... fi'n teimlo wael yn gweud hwn. Ond mae hi'n mor... Mae hi'n actio ofnadwy. Ond mae hi'n mor ofnadwy. Mae pawb jyst yn meddwl dyna beth yw, fel dyna personoliaeth hi. They don't suspect her anymore, because mae'n just meddwl that's just Linda, because she's always been like that. But she's an opera singer. Mae fod yn gallu perfformio, actio. Yeah, but operas... I suppose pan ti'n llwyfan o opera, ti'n gorfod wneud yn fawr yn dweud. Yeah. Ti'n lwyfan. Stim i dad yn digwydd. Ond, no offense. Ond, fel rookie era, nath hi sgwennu, so mae hi wedi bod yn pleidleisio i cael ffowsio mas pob tro. A mae Z hi yn really fel old school Z, fel dy. A wedyn hi nath sgwennu'r enwau ar yr... A mae hi wedi gwneud ffowsio gyda... So fi jyst yn meddwl fel pwy sy'n mynd i sylwi pan maen nhw'n gweld. Crazy. Ond falle bod nhw ddim yn mynd i weld yr... Falle bydden nhw ddim. Llun yna. Idiot, honestly. Mae hi'n wild. Hefyd, fi wedi bod yn gweld loads o fel theories bod na rhyw fath o perthnasoedd cyfrinachol. Fi wedi clywed 2. Un am Dan sy'n newydd adael a Joe, y gai sy'n archfol Russell Howard, y comedian yna. Pa rumours ddod? Fi wedi gweld 2. Fi wedi gweld brodyr a fi wedi gweld cwpl. Dyn nhw definitely ddim yn brodyr. Na. Fi wedi clywed bod nhw'n cwpl neu'n fel hen ffrindiau neu rhywbeth. Fi jyst yn meddwl bod nhw. Fi'n meddwl bod... Surely bys y Dan wedi dweud rhywbeth erbyn nawr. Cos mae fy mas. Mae Dan yn siarad lot am y ffaith bod fe awtistiaeth a mae'n gallu siarad yn eitha plaen. A fi'n meddwl, probably, mae hwnna'n... Ti'n meddwl hwnna'n rolio'r llygad e? Fi'n meddwl bod hwnna hefyd yn... Just yn rhan o hwnna o bosib. So fi'n meddwl bod e just ddim yn poeni dim am rhywun yn meddwl bod rhywun yn... exactly. Mae fe just fel whatever. Mae'n poeni dim os mae pobl yn really hoffi yn ei beidio, ond dywes. Mae e fyna am un reswm. Sydd yn gret. O fyna. Ond i'n mynd sy'n gret ar gyfer y gêm. Ond eto... Hefyd, a nes i actually syso hwn cyn i fi weld ar-lein, pan oedd pawb yn mynd am Freddie, I think this was Wednesday, nath Frankie ddweud Freddie, and nath Freddie instantly break down crio. Mae pawb arall yn barod wedi pleidleisio amdano fe. Frankie cries. So beth ti'n meddwl yw'r berthynas? Wel,
Mae'n confusing. Fi'n meddwl mam a mab. Ma nhw'n edrych yn debyg a mae ac yn debyg. Ond, yr unig beth sydd yn fel disprove o hwnna yw mae wedi dweud bod e'n only child a mae hi'n dweud gen hi teenage sons. Fi ddim yn meddwl bod nhw, ond... Gallai hi fod yn... Theori fi yw bod hi'n fodre bydd o fe. Oh. Anti-Frankie. Sa'n gwybod os... I don't think I'd care that much about that being a secret. Wel, ond falle bod nhw yn. Cos fi yn teimlo fel o dim lot ohonyn nhw gyda fel cover stories. Fi'n meddwl oedd e mor casually di gweud, fi'n unig blentyn to a single mum. A oedd hi fel, mae fi trio fi ddim golygu fe i wneud ei edrych yn fwy. Ond fi yn meddwl fel, oes na un, neu ydyn nhw'n neud hwn ar bwrpas i wneud ni feddwl bod na un. Oedd gyda ni'r chwiorydd yna'n doedd. Ond oedd nhw oedd pam gwybod. Bydde fi yn hoffi rhywbeth secret. I think there's something, os I go... Neu, yr un arall fi wedi gweld yw Boy With The Glasses, but Joe? A Charlotte perthynas. Joe a Charlotte? Oh, no, sorry, dim Joe. Alexander. Joe, na Gwen? O'n i ddweud, o'n i fel, ydy e'n straight? Fi'n neud yn siŵr bod e ddim. Na, Charlotte. Publicly. Our Welshie Charlotte. Fi'n meddwl, surely no, achos os ti'n barod di cymlethu dy hun trwy gweithio pawb bod ti'n dod o'r rwle. Fake ruse. Can you imagine, though, esgus bod ti'n Gymraes, newid acen cyfan ti. A wedyn. A hefyd, bod y ti fel perthynas. Mae hwnna'n gormod o layers. Cos nath Alexander ddweud rhywbeth pan fe yn y cage, rhywbeth fel... fel, nath yn ei pwynt o ddweud i hi. Charlotte, I don't know you. Neu rhywbeth. I don't know you, but thank you. Yeah. Ond fi actually just meddwl, to be fair, oedd e ddim yn encourage you. Fair enough, Alexander. Fair enough. So fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Fi really eisiau i Mina ennill, achos mae hi'n heiddi. Achos mae hi'n really, really dda. Fi'n meddwl, fi dal yn tîm Lian, o ran y Faithfuls. Same. Tîm Mina o ran y Traitors. Ond fi kind of yn gobeithio bod nhw ddim yn cael Linda allan, achos mae hi mor good value. Bydde fe'n absolutely hysterical os oedd Linda yn ennill. Fi yn bach fel, fi'n teimlo falle bod Mina yn cael bach o ego. Ego is coming. Slowly. Mae hi'n dechrau tripo lan chydig. Ti'n meddwl bydd hi'n neud rhywbeth fi'n meddwl mae angen iddi hi cofio stay humble. Cos mae Linda, she could go all the way achos mae hi'n aros yn humble because she's so shit. She can't think she's good at the game. Ond mae'r un boi yna, ddim yn cofio enw sydd yn meddwl bod hi'n... Jake, sydd wedi meddwl o'r dechrau o pan nath hi fully ymateb i'r gair Traitors. Hello. You called. So, fi ddim yn gwybod os... Gan i rapio lan hwn yn ail gofio the moment that was Claudia Winkleman ar ysgwydder. Fur coat, fur boots, first of all. Ar sgwydder doi fel... Mor camp. Spooky figure yna. Mor camp. I be? Sorry. I know we were wrapping up. On side note i'r wrap-up, nath nhw cychwyn roi'r gunge yna fel savage yn llygad. A wedyn, oedd e just ar cefn nhw. O'n i fel, if you're gonna go all in for all of them. Cos mae hwnna'n gas. Sa'n meddwl nath nhw sylweddoli bod y masks ddim yn rhoi unrhyw protection i llygad nhw. Oedd hi'n really struglo. O'n i fel, that's big error. Oedd hwnna'n wael. Wel, predictions. Pwy sy'n mynd nesa? Fi methu hyn o cofio pwy oedd up for the... chos maen nhw'n murder match. Fi'n meddwl bod Leon... dyma byw prediction fi o beth sy'n mynd i ddigwydd ar diwedd hwn. Mae'r Traitors yn mynd i ddod, a maen nhw'n mynd i gwybod, so bydd Leon a Fawzia yn cael gweld pwy o Traitors, a bydd un ohonyn nhw gofrod cael ei lladd, a un yn dod yn traitor. Mae hwnna'n genius os yw hwnna'n wir. Ond, ni'n neud awful job o rap o hwn lan. Ti'n gwybod o'r 4 yna? Maen nhw'n gwybod bod nhw gyd yn faithfuls. Pa 4? O'r 4 oedd yn y deathmatch thingy. Na dyn nhw ddim, achos nath Claudia ddweud mae Traitors yn cael, Traitors could have been nominated to be here as well. Ond os maen nhw'n marw... ond just dim ots anyway. So os mae un ohonyn nhw'n... As in, maen nhw methu rhoi pob traitor lan, nag nhw. Na, ond gwe bod un o'r Traitors... Yno fe. Dyn nhw methu marw. So I guess they would have had some sort of
rhywbeth sydd yn Nhw negato wedi dal nhw hwnna. mas. Falle bysau pa bynnag sydd ar ôl sydd ddim yn traitor marw. Crazy. Ond dyna be fi'n meddwl dylsyn nhw'n wneud. One murder, one recruitment. Pwy bys ti moyn allan o'r ddwy yna fel recruitment? Fi'n meddwl Fawzia. Fawzia. Leon tra. Ond achos, fi'n meddwl bydd Fawzia a Linda yn massively clash off. Fi'n meddwl bydd the hwnna'n drama. absolute Yeah. great value, Sally. Amazing. Okay. A wythnos nesa, Ie. fi'n moyn siarad mwy am y traitors a fi'n moyn siarad am Amor a Mynydd. Oh yeah, okay. Tease bach. Na i wylio fe. Na i dal Grêt. lan. Okay, good idea. Plan. Okay. Diolch am rant o, guys. Diolch yn fawr, a newn ni ddod nôl wythnos nesa gyda mwy o'r... more of the same. I hope you're enjoying it. Buckle in. Ta-da!